Pa' Tèngghi, Pa' Kalèbun nèng ngonjhâng kaulâ kèya. Ada empat lokasi nèng ghânèka. Coma karena Covid-19, bâdâ corona rè, buru ngabbhi dâ' sakalè. Ghemmet sabulân, dâ' onjhângan sakalè. Napa cangkem dâ' emma dâ' tamoy sakalè satèya. Korang ajhâr corona rè merrè ka tang dhi'. Padahal sè loros essapna bânnè bughi kembana bânnè. Mangkana mantona sè la takbir. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Canemban, ya Allah, ma' teppa' ka rèng Jepang tang manto rè, ma'. Mon kèra-kèra andi' manto nga' jârèya, jhâ' ros-terrossaghi, jhâ' nyèng-tanyèng. Mènta ayat la ta' bhendher, durus-durus. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghâliyâ' ma' mau mangèdingngaghi. Ghairil maghshubi 'alaihim waladdallin. Canemban ancor, Cong. Bânnè amin, ancor. Rosak wong arè. Para' subuh, Kèyaè, du ka tondu'. Aghâbây kopi, Kèyaè, demi mempertahankan waktu mustajabah, tako' tangèdhâ. Marè kopi èghâghâbây, dâteng sè ngoca' cot. Bâh, ma' ta' tèdung, Bân, Cong, ta' ngèdhâ abdhina, masyaallah, ko' jhâ' du'aaghi bâ'na. Nyambung, Bân. Dâna, ènom sakonè' ter-cerdas. Èpaghemmet kopina Kèyaè dâ' sakalè. Ya Allah, Cong, ma' èpatotok, Cong. Malè cerdas, colo'na ma' cerdas. Engko' mèlo sa'ar mon arèna. Rogi malolo di Kèyaè kèya jâgâ. Kalagghu nètes polè, sot. Cot, ada. Ngabi' sagellas colo' jâ cot malolo. Sot, cot. To, tot. Baca apa? Cotot, èko. È dimma bâdâ Qur'an cotot? Mangkana lè saarè du arè, tello arè pa' arè, pernah nèka pondhuk sataon du taon, pas nyaman pangajhina berkat perjuangan ustad dan para alim, senneng ta' senneng? Mon pas andi' ana' tao ngajhi senneng ta' senneng? Salè soro atakbir, Pa', èpangimamina bungkon. Allahu Akbar. Haram nyapcap aèng mata embana. Ya Allah, Na', ma' la teppa' bân pamacana, Na'. Nangès. Engko' kabâli du taon, Na', ta' enga' ka bâ'na. Padahal ko' sè nyabâ' bân ko' dhing-ngèdhingngaghi ghi' cocol bân cocot malolo. Bahkan teppa' bân ngoca' coton ko' labu molè buru, Na'. Mangkana ollè du taon, bâh, nyaman. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Senneng ta' senneng? Senneng ta' senneng andi' ana' otabâ manto sè tao ngajhi? Sè sossa mon pas andi' manto, andi' ana' sè la soro ngimami ghighir malolo. Emban la towa rowa ghi' ding-duding, paloros, Bah, paloros. Orèng cè' lambâna ta' loros ghi' soro paloros. Ko' cè' la ta' loros, dong, paloros. La ngètèk emban terros maloros. Padahal sè loros essapna bânnè bughi kembana bânnè. Mangkana mantona sè la takbir. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Canemban, ya Allah, ma' teppa' ka rèng Jepang tang manto rè, ma'. Mon kèra-kèra andi' manto nga' jârèya, jhâ' ros-terrossaghi, jhâ' nyèng-ranyèng. Maca ayat la ta' bhendher, durus-durus. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghâliyâ' ma' mau mangèdingngaghi. Ghairil maghshubi 'alaihim waladdallin. Canemban ancor, Cong. Bânnè amin, ancor. Rosak wong arè. Dhâddhi ana' sè anyama Sifle Ghisan Ramadan. Yâ, remma ra nyamana ana'. Sifle Ghisan Ramadan. Èpanggil Ghiza, ghi. Bhânte' kadâ', lakè' binè' rèya? Oh, lakè', Ghiza. Ghiza. Moghâ-moghâ dhâddhi ana' sè soleh. Amin ya rabbal. Para hadir, para rabu, kaulâ èstona. Mabâk lanjhâng nga' nèka. Oleh karena kaulâ èstona èonjhâng bulân Sya'ban ghi' bhuru. Pa' Tèngghi, Pa' Kalèbun nèng onjhâng kaulâ kèya. Ada empat lokasi nèng Bâjâdhân. Coma karena Covid-19, bâdâ corona rè, buru ngabbhi dâ' sakalè, Pa'. Ghemmet sabulân, dâ' onjhângan sakalè. Napa cangkem, dâ' emma dâ' tamoy sakalè satèya. Korang ajhâr corona rè, merrè ka tang dhi'. Oh, palang. Sabulân kok, Pa', napa cangkem. Jhâ' biyasana bânnya', Pa', ta' konjhângan. Ontong satèya mokka', yâ. Akalebbu' polè kok satèya rè. Bilâ senneng ka empèyan, dhâddhi empèyan Bâjâdhân nèka mon entar ka Bândâ Bâsa, Situbândâ, empèyan dhi' tarètan Malik, yâ. Sarè coba ghulâ. Tanya empèyan ka sè, "Ka'emma compo'na Kè Malik?" Kabbhi onèng. Dâri ojekan, taksi onèng. Ka compo' in-main. Ghulâ dhi' Bondowoso kotta, dhi' Bondowoso kotta, ghulâ dhi' compo'. Pola empèyan kamaleman dhi' Bondowoso kotta, ghulâ dhi' compo'. Sudah ada yang jaga. "Assalamualaikum, Kè. Dâri ka'emma?" "Bâjâdhân, Kè." "Loh, alhamdulillah." Ngènep empèyan saarè 2 arè, tangghung bân ghulâ. Lengkap pon, bâdâ dâpor ghânèka. Empèyan mènta bakso, soto, rawon, mi goreng, cè' bânnya' rèng ghâng-dhâghâng, yâ, dâ' bengko nèka. Mellè kadâ', maso' ka bengko. Bâ, masa' ghulâ sè dhâghâng bakso bân mi ghânèka, Pa'? Ngèrèng in-main ka bengko kabbhi. Kalau di Wringin, arak-arak, Kè Hosnan Wringin, ghânèka ma'had pesantren kaulâ. Bâdâ kompor Kè Malik rajâ ka'assa. È Jember ghulâ andi' compo' jhughân sami. Karna binè kaulâ pottrana Kè Siddiq Jember. Ghulâ dhibi' ghi' kompoy Kè Hosnan Wringin. Dhâddhi in-main ka compo'. Ghulâ senneng bâdâ empèyan ghânèka. Moy tamoyan, sobung sè cabisaghi nèka, sapa sè mènta cabisan? Ghân nyeddhing tanang dhunnya akhèrat daripada èpapolong sowarghâna Allah. Pakrab ro mon bân kèyaè, toju' bhâi bengko. Sella toju' nya'-tanya'an, "Bâdâ roko'na ka'dinto, Kèyaè?" "Bâdâ." Ghulâ nyama, Pa'. Rus-durus pendin ghulâ sè nèka nèng ka'assa. Sella kèrèdu'ân ta' langkong barokah ka'dinto, Kèyaè. Kadhâmma bân. Nyo'on èdhi. Patotok, patotok sakalè kèrèdu'ân, èdhi sakalè. Pakrab ghulâ. Ghulâ nèng è Bali sanèka. Èkèbâ ghu sepèda ka Kuta, kapan-kapan konjhângan. Alhamdulillah. Ghulâ cè' sennengnga tapangghi bân empèyan mangkèn. Dan saya mohon doa. Karna ghulâ mangkèn nèka pon terakhir. Langsung palèman. Dâ' ka Jhâbâ. Ghulâ bâri' malem ghi' neng Tanah Merah. Du malemma kaulâ ghi' neng Paghântenan, neng Pondok Pesantren Nurul Ulum. Ada pengajian Haflatul Imtihan, namanya Kiai Badawi. Kiai Badui Muslim. Pas terros jhughân neng è Palengnga'an. Mangkèn terakhir, Pa', ghulâ palèman. 10 hari lagi ghulâ kembali polè. Coma neng Talango pon. Bâgiyân rang-nyèrang tasè' polè nèka. Dhâddhi mè' empèyan tatemmo bân ghulâ nyapa. Pola mè' tapangghi neng, "Kè Malik, assalamualaikum," ghânèka. Neng gir-pèngghir jhâlân. Bâdâ berkat lagi. Bâdâ, sanèka ghulâ. Dal-bidal pon neng ka'assa sini. Sè kèra ghulâ pon kosongan ghuru molè ka Jhâbâ dhâggi'. Senneng ghulâ. Pon, nga' nèka bhâi, pon. Marèna Kiai Khairul Anam mungkin yang akan memberikan doa. Pas ghulâ cokop saka'ènto bisaos. Mangkèn nèka bânnè aman, Covid nèka ghi' bâdâ. Coma ghulâ atanya ka kiai ghellâ', ka Fakhri Suyuti, sobung kan to, kiai, sobung Covid. Masjid-masjid bukka' kabbhi nèka. Saè, tapè protokoler kesehatan kan, distancing, jaga jarak, pakai masker. Ghulâ andi' masker. Bâdâ. Mè' bâdâ polisi èyangghuy bân ghulâ, Pa'. Bâ nyambi kok. Mon ta' èyangghuy mèlè kaloppaè, mon kaloppaè laèn nyambi tapè. Moghâ-moghâ rajâ manfaat. Pon. Sè ka'ènto bisaos, Pa'. Ghulâ senneng ngabâs empèyan. Ongghu nèka, niat majembhâr empèyan ghulâ. Karna ngabâs empèyan pon enga' sè paya, sè. Ngabâs orèng sompek paya bisa ta' osa abâs dâri mowana, cokop dâri songko'. Mala songko' bâk rèng-mèrèng, ta' patè tennang berarti pèkkèr. Kè Khairul. Ngèrèng adu'a pas, ghi. Orèng berangkat ka Bali nèka ri'-bâri'in rèpot. Ada surat keterangan desa, ada tes PCR. Bânnya' sè ta' abâli. Sara'an ka Bali, bâng-tèbâng ka Jakarta. Jakarta maso' pon. Bali nèka ghi' rèpot, ghi. Ka Mekka napa polè, mè' jhâ' hajjiyân bi' ta' èbâghi, napa polè mè' dhâghângnga tellor, ka sè jhân ta' èbâghi neng kassa'. Dâ' remma marèn adu'a daripada salamet mungkin. Kèwan. Tarè adu'a, moghâ-moghâ hajat sahibul hajah, kaulâ empèyan kabbhi, moghâ-moghâ èmakbul sareng Allah. Napa sè èkaterro empèyan? Alimun bidzatis sudur. Allah ta' osa kabâlâ, pon onèng èstona. Napa sè bâdâ è ka'dinto nèka bânnya'. Ya Allah, rajâ otang abdhina, Ghustè. Ya Allah, abdhina sompek, Ghustè, karena ekonomi. Abdhina sompek, Ghustè, karena keluarga. Allah tahu, alimun bidzatis sudur. Sampèyan cokop. Payakin, "Ujibu da'watad da'i idza da'ani, falyastajibu li wal yu'minu bi."